Ro ma hamu raja nami, nunga rade be hami pamoruonmuna. Iya, mauliate hita Frida. Horas. Hita. Ya. Cek satu. Cek satu. Horas ma di hamu, horas, horas. Bege pe anak beru. Ya. Denggan gendang eda. Ya, terus, terus. Ya, horas, horas di raja i, Gultom, na ro sian Sidamanik. On ma hami pamoruonmuna marga Barus. Horas ma di hamu saluhutna. Ya. Iya, horas, horas. Adong corongmu? Na corongmuna. Iya, horas, horas, horas. Tapahinsa, tapahinsa, sa masuk hita. Iya. Iya, horas, horas. Bagak baen hamu parturpuna. Pajolo hamu saotik, pajolo hamu, unang rapat tu pudi, hulahula ta tong tu pudi. Iya. Oke, pahinsa hamu, pahinsa, tapahinsa. Pinasahat ma tu hamu hulahula nami. Gultom. Jadi mauliate ma amang boru. Olo tulang. Parjolo tadok mauliate godang tu Tuhanta Debata. Ala di bagasan hahipason do hami na ro hulahula marga Gultom. Na ro sian Siantar. Hamuna pe didapot hami pamoruon nami Barus, hipas didapot hami, mauliate ma di Tuhanta. Horas ma, horas. Amang boru. Olo tulang. Paima so tauduti angka ulaonta na uli ate. Ala mamboan boras pir do hami. Olo tulang. Jumolo ma jolo dipasahat hami boras pir. Wah. Oh, i do. Oh, ai adong pangkataina da bah. Jadi, ni on ma boras pir tu boru nami, boru Gultom na adong di huta on. Beras pir man boru Gultom, silit Kuta Enda. Boru Gultom. Boru Gultom. Enda beras pir, sibaba kalimbubu marga Gultom, Sidamanik nari. Lit. Ndang adong. Boru Gultom. Boru Gultom. Lit. Lalit. Nana boru, ya. Boru Gultom. Kam ngalakonsa, pasahat hamu annon tu borumuna, boru Gultom. Ya, boru Tarigan. Ya. Boru nami, boru Samosir. Boru Samosir. Boru Samosir. Adong ison nomor boru Samosir. No boras pir tu hamuna. Boru gabe horas. Boru Pakpahan. Boru Pakpahan. Boru Pakpahan, gabe horas. Boru Tinjak. Boru Sitinjak. Gabe horas. Boru Hasian, boru Pandiangan. Boru Pandiangan. Gabe horas. Paidua ni suhut. Oh, no. Godang lean, godang lean. Olo. Oke, mauliate na boru. Paidua ni suhut. Paidua ni suhut. Paidua ni suhut. Enda, enda. Alo, kan beras pihir. Oh. Ya, gabe horas tulang. Na tua-tua ni huta. Orang tua. Pengetua ni huta. Orang tua sekuta enda. Pengetua ni huta. Oh ya, raja huta. Panggomgomi. Pemerintah setempat. Olo, pemerintah setempat. Pemerintah setempat. Mana ini pemerintah setempat? Hah? Ada pemerintah setempat, ada itu di sana. Ada tadi pemerintah, tolong dong, pasahat jo muse. Oh. Jadi on ma amangboru na hurang gok, pasahat ma tusan. Pemerintah setempat udah. Songon i ma amangboru na boi dipatupa hami songon boras pir. Gabe tulang, gabe. Hata ni na tua-tua i do sidohonon nami, pir ma pongki bahul-bahul pansaroman. Pir ma tondi di hamu ni pamoruon nami Barus, jujulu ma angka pansamotan. Emma tutu tulang. Mauliate ma amangboru, songon i ma hata sian hami hulahula marga Gultom. Mauliate ma. Mauliate ma di hamuna hulahula nami raja i Gultom na ro sian Sidamanik dohot sude rombonganna. Hami pamoruonmuna marga Barus, sude hami angka na marhahamaranggi, songon i dohot boru nami, las roha nami di hubereng hami sada hamu ro sian Sidamanik mandapothon hami di tonga ni bagas on. Las roha nami hami pamoruonmuna marga Barus, ala diboan hamu parbue siribur-ribur, parbue pir. Pir ma tutu tondi nami pamoruonmuna saluhutna manjalo boras pir na pinasahatmu. Asa dapot ma songon na nidok ni hata ni pasatta i, pir pongki bahul-bahul pansalongan. Pir ma tondi nami sude pamoruonmuna marga Barus, songon i nang dohot hulahula nami. Tu dia pe hita sogot mangalangka, tusi hita dapotan angka pansamotan. Emma tutu amangboru. I ma jo hata mauliate di hasasahatmuna penyambutan nami pamoruonmuna marga Barus. Mauliate ma di hamu hulahula nami. Dipasahat hami ma tu raja i hulahula nami. Manihuruk. Manihuruk. Hata ni boras pir raja nami. Manihuruk. Jadi mauliate ma. Jadi sonari gokhon hami dongan tubu nami na adong di huta on, Sitanggang, Sigaringging, Manihuruk dohot Sidauruk. Ya. Anggo molo tung adong dison dongan tubu ni hulahula ni hulahula nami, Sitanggang, Sigalingging, Parna na adong. Na adong i do, Parna sude, boru bere. Oke, gabe horas ma tulang. Jadi mauliate ma tu amangboru nami Barus. Songon hata ni boras pir nangkin. Pir ma pongki bahul-bahul pansalongan. Pir ma tondimuna. Luju-luju ma pangomoan. Emma tutu tulang. Songon i ma hata ni boras pir sian hami tulang Manihuruk. Mauliate ma. Tu tulang nami raja i Samosir. Adong do angka ro hulahulanta Samosir? Ndang adong, ndang adong didok ho. Ya udah, didok ho. Tulang Samosir, adong do raja nami? Horas jala gabe ma. Bona tulang nami Samosir. Oke lah. Bona ni ari Sirait. Hah? Ya, nanti lah kok. Jadi tulang rorobot Silalahi, i do? Ndang ro? Oke lah. Amanami na tua-tua na sian Sidamanik ma raja nami. Au, mauliate ma di hamu. Dongan tubu na, dongan sahuta nami na sian Sidamanik, alai pasahat hamu tu hami songon Sangap tu natuatua ni huta. Hatamuna i ma hatanami, songon i ma. Gabe, gabe, gabe. Jadi dongan tubunami manang amparanami, i ma tulang ni helanami, Tarigan margana. Man do hamu kalimbubu hami Tarigan, tergelar Sikalolo Mas, hujou enda hamu sakalak ma. Anggo i do orang tua agia enda hamu. Songon dia ma lanjutanna? Songon dia lanjutanna? Betul hamu. Olo. Nga be tulang. Anggo der kam kundul ka mulihi. Gelang go sitandan nina. Jadi boha tulang, i ma hasasahatmu. Mauliate ma di Tuhanta, tarlumobi ma di saluhut rombongan ni hulahulanami, baik hulahula ni hulahulanami, songon i nang dohot raja ni huta na binoanmuna sian Sidamanik. Mangujungi hata sian hami pamoruonmuna marga Barus, huhamauliatehon hami ma haroromuna i. Dipasupasu Tuhanta ma parsaoranta di bagasan ari on, di na pungu hita marhulahula marboru, di na manguduti angka ulaonta hita, ditumpahi Tuhanta ma hita asa marsihorasan hita mangulahon ulaonta sadari on. Jadi dok rohanami di hamu hulahulanami, andorang so marsipanganon hita, hulean hami ma jo hundulanmuna, tong ma hamu hundul di sabola siamunnami. Hamu ma mangaturhon parhundulmuna dohot tutur hulahula ni hulahulanami dohot sude rombongan. Tong ma di siamun on ma hamu marsiaturan.